Pwocen jijwak Jesu Kristo be kwara Jesu Kristo be nyeya. Kada kwang adwoga mete jiwo jwak ke per mana woe. Moja ke jodde la moja ke gumde la piya chang muchala man pwocen jire don karen jire. Amadu to ubet ke kura witgi ke nyengkwaya mu Jesu Kristo de do jotu bet pwocen jijwak. Ani mon anar wae ke per nyekany metin ke per jame mwano taw jame ke bet taw kwara jame taw angun ge daw taw. Oni bet opotai ke wang jo chel be tire go ko jwagi ni nyoda ba to to no to. Ke per mana go no odo ber no chom chunye bet re jame mo let mu tagi. Ba leta per dwor jwak ne nywak ne kop ne chan ji bet ke per bet mara bot pen kany bung tiere ba jum juro bang wo jwak. Ke per mana go no jira mana go achana ne yetin yak ko ra jwak de po program mara na cha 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 per na cha no with kulu pen ne lamu ke nyang wo ke nyang wo ke nyang wi jwak nen kur kere na pona jwak achel po ka jem kuron ki don kar ka chana diri ke mete chen jiri ina wa awo jwak kwa mal ke pen ke wani ina pojo ina jem mo nyang tinga malo beraman no ina beri ke wani beraman po twini to wo ke per beda man ne na yen ke per gira no ta dedwa ke per rai mo ina karwen nak pek na bulan ke man jewa ke pen wo kwai no ke per ne wala mana wana wol ge ne wakali wokiye ne wali mi Jesu Kristo nto ba jada no teda ke per ne wa moy ke jom ke per mana no wo ko mal ke pen bedi ke wane ko ngate man no jab chunywa na jab ngedwa ke per dwar ne dwar ju jong nen ko kere ne chil de le mo ke per mana wo ti mana ko pochen jire jemen jiri don karan jiri wane de dwa ci paciri ne wo kari program man tuo ci bugo ciri ne kari yi jo mana ne ki manya ko nyang wadi mi Jesu Kristo ngara tawnu lewene cheng du mal ke tor danen ena amen pochen ji juak Jesu Kristo benye ber nyi mera ke jira tier ngada mara pra ke chan ke perne chana with chang kulpen obet ana ji ki juak ne na guo ne ante ke jire ne chuaj mal ke pe ne Jesu Kristo na wore kere ne na kwayo ne nyole ke jui juak nen kur kere ka alwar mere ke go ka purun de chuak pur kuo ngata juar gel sir pilot ne gurbot jada no de na toy na koi mana tuna dane ne na duok ki to na mal pe pin boy chui juak ne guo ne ante ke jire be no du yukuni ne lub juak ko mono to ngol pe ana ji ki jui juak nen kur kere ana ji ka chung juak ne nywak nen kur kere ke duta mar ji juak ni jiana juak rai ji yowe ni ji du duok ki to ko mana na din bung chung ena amen po chen ji juak Jesu Kristo benye ber ni mera no ba ka nyo bar wela man nywa de chei ke jira opera ba ko re wela mana goni be pelepai tiela rio taglubo abiyo kel apar kurchiel palapai tiel ario taglub abit kel apar kurchiel kwana kenyeng kwayo ma Jesu Kristo mana no goro wie man akone Kristo dere adwok pe Kristo dere adwok pe kora bichako putu beto kokor acara mana joto bang Kristo Jesu ke per ini kel rome ke jok beto mare nenek romi kamar jok kere charo ne be gina de ma ketek ba dere adwok pe ne tume ne mare romi ke belang ne nyoli ne nena dano ba ne jori ne ini romi ke dano ini re adwok chan ne leng lup be me jok kel mana chop rato ne be tau ba jadanu udero ke per mana gono ena ting joki norango. Na moj go kenyeng muduanga ini di nyeng be muanak ucha. Ke permana gono kayo uru winy nyeng jiso chongi bet do kele piny ne bege muan mal ke muan piny kel ke muan tien ngom. No lepi bet ne chan ke go ne Jiso Kristo be kwaro ne jema juok ne na wuo po chan ji juok Jiso Kristo be nye olemo. Awo juok kwa mal ke piny ke wana wana chengo bay. Bera mano ina na moy wa ke chekit makala bay. Nam di jui mong mo ngawa wo kwa mal ke piny bera man bir nu ranyo ke nyengwadi mi Jiso Kristo. Jab chunywa ne beri ke wani. Mak wani wo kwa mal ke piny. Ke per wa beri pan chuny chot chot. Ipan chuny mana ko wo kwa mal ke piny. Duna ke tek det wa kayo tu ni to. Ke per mana gono dwari no winyo kan ke wane bera man tu ne be dwal mo kunyo jingati manan. Ke per mana wono ti mana ko pochen jire jemen jiri. Ni megi be cham chuny gi cham chuny wo be tuo tin mana manyi na ko nyengwadi mi Yesu Kristo ngara tawnu lemne chengdu mal ki tora danene ana ko. Amen. Pochen ji juok Yesu Kristo be nyeya. Ber ni mera ki jira di chang wala mano ko ne Good Friday i juok mano woy o ne be chang juok mana ber. Ne chang juok mana ko gina bere ke pere be kaya u koye mi Yesu Kristo ne guri bar jada no dero ke per rai muana me ji rai mo obet onen ban ngom. Ba Jesu kertun rai ja beper rai mangati manano. Beper ngati manano ki beta mare. Bayini no keroro tiyo dere mal. Ini ke kor kuana mana kuana kan Jesu Kristo dere adwok piny. Dere dwok piny ke ji ba kare duong de. Ke per Jesu Kristo ena juok ena ojuok ena dano. Kore no dere adwok piny. Ayini kane. Dere bedwok piny ke ji ayini kane. Dere bedwok piny kayo de jami mong malet muta ayini kane. Dere bedwok piny kayo tume. Ne de ji mutumo kere ko oni otu odiet bet Jesu Kristo dere adwok piny. Ba be ngada nok kare chan ke juok. Be ngada nak ena juok. Be ngada nak duo woro. Ke per mana kono ena ko tek luba biche. Ena ko tek luba bich. Putu beto kokor acara mana joto bang Kristo Jesu. Pru beto ra acara kokor lubu mana joto bang Jesu Kristo. Pada kokor acara ma joto bang Jesu Kristo. Keper ini ken rome ke juok beta mare nenek romi kamar juok kare cara ne be gina de ma ketiak pochen ji juok. Jesu Kristo kele bere ni tie moy cara tie mi juok kele bere ni romi ke juok kele bere tiak mare diet ke juok kere cara na mana ko be mana de ma ketiak. Keper ngo keper put bene wo juok. Keper ngo keper mana wo ne ji ne wilok. Keper mana wo ne ji ne koye. Keper mana wo ne tumene na nyedial bot piny. Ena wo ne dere e doj malango. A ne ke ini. Deto budoy go malai me ji akeper ngo. Na pata ji no tiyo deto no ona lai mo wo juok. Gino tiyo deto no ona lai mo wo juok kepere be kayo duogo deto piny. Be kayo tiyo mana man juoki. Na mana man juoki angone ba. Duore ne kop bot piny. Duore ne chan ji. Ne ji ne jiji ka diri. Ne ji ne kor wo juok ne chan gi. Ne ji ne kor Jesu Kristo ne chan gi. Keper Jesu Kristo ena otune na nyuri marto. Wala marto ba jala no der. Mana go lanjio bolanjio mon ba para para kaman tiyo gore. Para para kaman chado kore. Para kaman tiyo tiye mwati Jesu Kristo kele bere na obu romi ka goni kele bere na obu diet ka goni bayini eni diet ka wo juak po chen je juak Jesu Kristo benye ya badere adwok piny ne tume na mare orami ke belang Jesu Kristo dere adwok piny kele bere na diet nini ke diet ka wo juak pata mana ne ke chara dere adwok piny ne ti dere na romi ke lang dere achibe ke per jami mo ina bat penyen ena puot ena chari bada nguti ke law jami te ati dere bayini tek do jire ke man ko na ango gin ti dere kel man ti jine be juge do lan jire ba ke per te tie mo na mo wo ne tur karge eni dere achibe ne na ulabi po chan ji jok Jesu Kristo benye ne nyuli ne nena dano ba ne juri ni ini romi ka dano ini re adwok chan ne leng lubbe ma jok ke per maratu ne ini romi neni ke kamar dano ke per Jesu Kristo kara ke del rio del man mar wo jok nuto del man ne mar dano nuto ba del man ne mar dano be ka chede ke ji be ka cheme ke ji be ka ubede ke ji ba del man ne mar wo jok be ka utuwe ni ini roj ke jo man ro ke go ke tang mana ai ne leme ne ke chedi ke Peter ke John ke James ini kamanak dere aroj ne dano mor dere tuna tar baki dere kache kamanak ena jok baki del ko wokañ kamanak ena dano pochen ji jok ko kre chara ne bera man bere ne kare de dere e doj ma duong kre chara kaman man bere ne dere e doj donkar mana goni awie tuneni arame ke put tuneni arame ke lang tuneni arame ke poro tuneni arame ke ajany tuneni lan ke man duok dere peng tiet jei ba beni ngata to bere ne dere ya ting malo pochen ji jok Jesu Kristo benye ko da oni bet dere do do peng nyim wo jok dere do do peng nyim Jesu Kristo ke per Jesu Kristo kone ini eboy bo peng kany ke per ne ini ne tinji ba be per ne ini ne ji ne tinye ne be tire go no guri ba jala no der ke per rai me ji bet banga ne chim nyare ne chim wore ne to ba jala no der ne gur ba jala no der ne bichute ke kur ba Jesu to ba jala no der ba wo jo ke chute ke kur po chen ji jo ini ne Jesu tau de kare jala tau ker jeta tau kure banga me chulo ai ni gani mana ko lan jiyo mana ko do ne na pi jiri ke jira hallelujah ke per mana ko no ena ting joki no rango no mojo kenyeng mo duanga ini de nyeng be mo na ocha Jesu Kristo ena ting joki Jesu Kristo ena ron joki na mojo kenyeng mo duang wala meliang bat pe bare korano ke per Jesu Kristo mati wo joki na duanga kare ini do woro ini dire do dok pen ke gone ke per mana gono kaya uru winyeng Jesu chongi bet do kele pin Jesu Kristo kaya winyeng akona chongi bet do kele pin ne bege muan mal kemuan pin kel kemuan ken ngom po chen ji jok Jesu Kristo kaya winyeng chongi bet do kele pin ne be muan pan ngom kemuan mal kemuan tien ngom moga moe muan ben ngom jeka be oni ke deto muan mal ajoy be ji muanek jui mogi onai ne jui mogi upi buramal ke nya tweli bet muan tien ngom amoy be muan jui mogi kerpi buramal po chen ji jok muanu koyan ne jui mogi Kel pi buramal akone chonge bet do kel pe bo go ne jogo ne kel chonge pe nyana go tang mu buramalo ka mu ne ten tien ngomen ne be gina ji mageneno mogo ono to ne gina jwe. Hallelujah. Ba honi ono nona ji ba ngom kay bo chonge mono do kel pe nyobet ka to ne nyeng wo juak wala nyeng Yesu Kristo yo winya kwara mana na ngude ko no libi bet ne chan go ne Yesu Kristo be kwara ne jema jok ne nak uwo libi gi bet mo ne ban ngomen de na ga poya go ne jema nyanga ne jema nyeng wo jok po chen je jok Yesu Kristo no ini do po ke libi gi bet ne mar jo pata chini. Hallelujah. Po chen je jok Yesu Kristo be nye nyimira Yesu Kristo awone to bot jara no dire ke parone ke teng ma kwang ke chana didi lai man kwani mak tuo ke la par ko men kamano te ke tu lu achiela kel mano pie tiel apar ku bi ko ara par ke ka cheni kel pirangwen taglo pirangwen ka brio po chen ji jok Yesu Kristo benye maya tuo nu ne na goni dawa matin mama nyaga ne kwana ne cha nywa be dekreya ka cheni dekreya tiela bungwen ka che de luo tuo mu goro ye ka cheni kamano te ke teglup abungwen kela parkuria akwe lum nyin ji Israel mano woi lum nyin ji Israel mano woi wi dan imina dach ne kungi ke metik ne beyi ne Jerusalem dan be Jerusalem akone wi dan beraman kungi ke metik ajodu ne dan wala ne be nyenge ne be Jerusalem ne kungi ke metik ke per de nyeya mojire akone rai nyeya mari wa bai ngan mamare be adiri makara piem man piem ji ka go nyeya mari o bai ngan mamul ngan makara piem man piem ji ka go nyeya manago anga nyeya manago ni be Jesu Kristo de kreya kaya chere kaman Yesu Kristo jopo kan luar ka go bacana go kaman nek de dano mu de luar ka go ma piemi ngata go be ngat jur piem ko kore be ngat jur kany ka kore kora ko ne ini mul ne na bad badaren ne be bad nyaren manatin akone ini mul bayana bad aren ne be nyaren manatin Jesu gentu ne chadi ke bad nyaren aka perngo wala chadi ke badaren ka perngo be per aren utio ne na gir tiro utio ne na gir wat utio ne dano ne kat kany mor aren to mol am aren bung rider bat ye dano kayo bere ne de puro ke gir pe malet ba Jesu ena wo ko bon nyaren po chen ji jo akono wo ko bon nyaren ba kaya lwara ko goni kamanek ne donga ne te ke ti kamanek ini ena wo ni chadi ke bon nyaren no Jerusalem po chen ji jo Yesu Kristo benye akolo jilin mu utut okwe mo Ibrahim ko kwe meleng mu oen Jerusalem utia na bong ti chenge na taya tok leng bet po chen ji jo utu okwe mu ane meleng ka toy mu ane meleng akon ranya ge bet uti ge na bong ko chenge ke per Yesu Kristo belang ke nak ne jot ne nampada man toy ke per kong manak wo jok o kong ke per go ini bodo taunya. Toy mo ko bet no ki jit mo na ling mo ling bet ke man nek vu jo ka ko na ranya ranya man be mana chane ke dinyu kung jok ma dakreya ako nyeya manago o kuna kop ben mer jiji ber nyeya manago o kuna kop ben mer jiji ber Jesu Kristo o kuna chan lumer jiji ber nakar piny na tagi ki jilo kurtul chang kel manoket jilo kurpan chang piny kare kare bare na tagi ki jilo kurtul chang kel jilo kurpan chang na chang ta kanam apriti na chang ta ki jilo nam manek mar apriti kel chung piny jog bet kare kare dual man pochana ke per Jesu Kristo ba keperu tuo kokor yam luma tut no kokor rem luma tut kuuni ukalawak ikolawak ibura bar nanak otal na tuo uni ye akona ke per uni no ke per jingade ukalawak ibura no tal nanak bar nanak bang piye ukalawak ke per nu jumu pochen ji jok Jesu Kristo penye akonu ukalawak ibura bar nanak utal na tuo uni ye bura no utal na bang pi ye na tuo ye ukalawak ye kana bid marji utiyo ye na tek ukalawak ye mara ko na di rai moanu witgi ukalawak ye na onyuang maru bega korto mar Jesu Kristo ujite ke piem ujite ke kony pochen ji jo wi unujo tuj me chunge danga den du kar gwokrok mana tek ke per achana ge jiw di chei ne jame mo joru chula jiw ke gwet mo podho pochen ji jok akono uni unen kar tuj uni chunyu lo uni jengade du kar beta mana na maru jame mo na taga bet chula ke gwet pochen ji jok akone chula ke gwet mo podho gwet mana go no podho rago a gwet mane be man jiti ke ko korto hallelujah pochen ji jok Jesu Kristo benye kayo ngado ke Jesu Kristo kayo jiogo kayo tiyogo na mara kayo tiyogo na juang mara o jito ko korto na ko korto mara go juro ka ngo jura bura mal be bura mar wo juang ke per mara gono ori be tonge modo kel pe ne woro Jesu Kristo oni be taw lepi modu ber ne be na poj na go lepi mo ka jame mo na re oni be taw to mar Jesu Kristo beraman panago keper bede cha upenyi ne tumene chol bod ji ne rai me ji ne kale pochen ji jok Jesu Kristo be nyea Jesu Kristo be kwara nyimira wela mara anan ken tier puny mara kamana manyego ne dire na dwoga pe keper Jesu Kristo dire adwok pe kele ber na kare dwonga ni dire dwok pe ne tume neni arame ka lang kartun rame ka kwar kartun rame ka nyich ba atun rame ka lang na to ba jada no der ka parai mo mak na mi kwana te la par ku men tek lu wa chela kel mana wai upie te la par ku bi upari der pirangman ka brio to mar Jesu Kristo ke gia no cara ke bet juri jure ye winyi winyi pochen ji jo Jesu Kristo be kwar Jesu Kristo be nye. Ber olaw ke nyang wo ke nyang wora ke nyang jwi jog nan kur kere na pona jog acel po chen jire jemen jiri wo kwany mal ke pen bera man ine beri ko wan to di mo chere kan ka wan wo kwany mal ke pen bera man kanigo itu ni mor mo wa kera ma jwi jog nan kur kere nam da mo da kera der wo kwany mal ke pen bera man ranyigo ke nyang wori me Jisu Kristo wo ine beri ko wan na ko wani awo jog kwany mal ke pen ko wan ala wonyi ke per jur awol tie mreyo atunu tiyo detgi wana ji jowo mal bi jure ma tay wo mal pot bi jur ke per na jami mreyo na ti detgi ne bi jur na tum ka wana no wo kwany mal ke pen kayo tume na chwi ichibu wana dana chwi ichibu na kon dana maya mana go pata lor ba be ma na ki chano no konyo dedu ke per mana gono ke per bi jura nywa mana tu no ni kuyo ko welle di che na koñ mare ado dere ne girpeñ ma ba ber ado dere ne ben nak kaman nay ado dere kaman tume ne bere ni kaman tor mi jur mana mare bayini wo koñ mal ke pen ji chona dit bet de bong dana mu po ikir ko taw na ji ne tor bat pe ke per mana gono wo bera man no ne limi bang wi juna nywa no koyngo na moyi ka tet nam de kir pen to me ba taw no be wi jur bare bera man weni wani bera man weni mi jur ke nyang wadi me Jisu Kristo tek mena kur kere bera man cibigo wi jur mara ke per wi jur awol wi jur bere ikem wi jur bere ida chare wi jur bere ito ke per mana gono wo koñ mal ke pen bere ke wi jur ñi me mo na tuugi ben de digi jura itut jenne ken miri bera man ci na koñ ge ke nyang wadi me Jisu Kristo mo na ngi gena mala wo koñ mal ke pen bera man wegi gen na lok ke joddel ke per yina ko ke ji ne bera man nyaayo be tiere go de chen ne bet ji ne ji ma nyaga na je nyaaji ba wi juna nywa atuna nyaay mare bung tiere ka bang ji mo ke per be nyaay me ji dana ba mana ko kara cara na kala bay wo jwa koñ mal ke pen te mana na marino bera man nyaajwa kara ka pole mo na mo bera man nyaajwa kara chwa tuwa mo na mo ba pole moy ko jotel moy ge ko gumdel ke per be ge jikada ke dori be jita ka ba ka bungwan ke per mana gono teken jire jemen jiri bera man noyno ni chungi ka wani ñi me mo na widi de digi gara be tuwa bera man ko yenge bera man chungi ge gini na ko yenge ne mo jige ke lay wi makala bay wani wo ben mo jwa ke lay wi tiñ mana na marino ñi me mo na cha ñi jidi bet bera man mo jige joddel bera man mo jige gumdel legi pigi kura na gi cho yebe mo na ge kimo to wo ko mal ke pen bera man logi kimo marke ne metech mo no wol bera man no ino ola mana marke ne logi go ne kora wala logi go ne metech to mo go bet wo ko mal ke pen a ci wo gi ciri ni yanga ne de gir pen mo wele wela i chang to mana Good Friday na be chang ne apiye mana ber na be kan ugur koy wa mu Jisu Kristo ye bera man tume no wano piye to ko jodel di jog wono way beri ko wane ko wana mo ko beta ci wo ci ni yanga da ti ti jiwa ke nyangori mi Jisu Kristo ngada tawno lawene chang du mal ki tor danen ana amen wawa en mal nyingi wor bu yoy bera man tum mana manyi de tiyo bot pe kare man be de tiyo mal na ko we ko chaba wang chi ne we mo bajwa ber kay mana wo jwa mo bajja mo ko dedwa wo kar bot kañ wo de panje ye wa pe mo itrai ke per bura ke tey ka jem be ga moy na bare bare ana gona amen wo jok unu gwede na gokuni wo jok tar nyime o weg reñ batu na ñot meteñ mare jiw wo jok jiw raay na tar nyime leer ni ci ben mer jiw ke ñung wo ke ñung wara ke ñung juy jok nan kur kere po na joxa ci ana gona amen modu detu ke per ji mo na marke ni ne putu gu joddel ke per ji mo na marke rio bera man rio gu joddel on rome i jog mono woy ne be di chang. Mana du jiso wok ki ito ni be chang manan kur kere ni be chang jong.